God is love. Therefore, we can say, we can love as much as God loves us. Dili lang tayo di basta-basta gugma, kundi gugma ni karon nga makahatod gayud nato dito sa kaluwasan. I always wish to be one man woman. I dream that if I ever entered a real relationship, it would be my last. Then God granted that simple girl's wish. From the moment I met you, I never imagined we would become my home. Ibayaw nato ang inyong panagigugmaay dinhi sa sakramento sa kasal, kay dili lang jud kamo ang naa sa kamiuon. Naa jud pirmi ang Ginoo. I didn't expect you to turn out to be my greatest gift, my most exciting adventure, and my deepest love. Because as we started, as a kabuang lang, di ba? But now, we'll end it with till death do us part. Kanunay nangitaw, tubig ang yuta. Sugod karong adlaw, bisaad ako nga mamahimong imong kauban sa tanang butang, sa pagsuporta kanimo sa imong mga pangandoy ug sa pag-ambit sa atong kadaugan ug sa mga hagit. Kay sama ako sa balon sa lawong nagatang. Dinhi karon mao ni ang ato ang pagsaksi sa ilahang pag-isa sa ilahang panaghinigugmaay. Gamay ang pahinumdum para kaninyo Jason Ray of Jodomi. The basis sa ato ang pagigugmay ani karon dili lang kay personal, kundi it's about the Lord. It's about God. It's about the love of Jesus. Danhaa karon makasukad jud na unsay mandok ni Jesus ang panaghinigugmaay. Ug dili ako maimutan, ug dili ikaw akong kauban, ug dili. Thank you sa tanan nimong mga sakripisyo sa mua. Pati na kanila mama ug papa. Then akong wish sa imong bagong kaminyoon unta nga maghinigugmaay mo pagtaman. Kato ba best wishes ninyo. Oh. Kaya ko. Uy, nakdi. Kanunay giyano. Ang point of reference sa tanan nimong desisyon, ilabi na desisyon sa inyong kaminyoon kay ang ikaw o ang kapikas ninyo. So both of you mo decide. Dili ang usa lang, dili ang usa lang. Morning karon sa inyong pag-I do, sa inyong pag-oo akong dawaton, hinaot, tinud-anay jud ni Jason Ray. Kini si Jodomi nga ani karon dinhi dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan sa ta iglesia? Oo, akong dawaton. Jodomi, dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan sa ta iglesia? Oo, akong dawat. Kung kauban, ug dili ako mahiluna, ug dili ikaw sa akong tupad. Kanunay karon pohon kanimo ra ko mopawad. Today, mahal, I promise to still stand by your side through every joy, to celebrate your successes, and to comfort you in times of need. I am forever grateful for everything you've done for me
and for my family. Nanon pa ako nga higugmaon tahuron ka maglipay uban kanimo sa kalipay og maghatag kahupayan panahon sa kasubod. Naadyo'y times, hagiton yun inyuhang panag-uban, pero ang inyuhang kuptan, inyong bunitan, mao kining pulo sa inyong pagkamatinud-anon. Ako bukawa kay wapag ko'y plano mo mata. I vow to respect you, mahal, cherish you, and walk hand in hand with you as we grow old together. You are my soulmate, my partner, and my everything. I love you endlessly, and I will spend forever proving it. You are my heart, my home, and am all yours forever. I will be your best wife forever. Magapabilin sa imong baybayon matag panahon hangtod sa hangtod mo pahuway